Канал Алимы Шамильского района представляет. Жодорго вацазул, яцазул хъизабиги данделъун, гьекъолеб жо музыка и т. д. гьечӀого день рожденияби отмечать гьаризе бегьулищ? ХӀарам жо гьечӀила абу жо. Цо рахъалъайилан абунани, день рождения вуго чи гьавураб къо гьечӀищха? Гьеб отмечать гьабизе ккани, нилъ кигӀан кӀудиячун бугеб? Я. Гьаб бакӀалда вуго, масала, цо 500 чи теха гьаб бакӀалда. Гьабихъа щивав час день рождения отмечать. Аварагни бичӀчӀилаха нилъеда Аллагьас рахӀмат лъун витӀун халкъалъ. Нилъ сабаблъун гӀадамазда ганчӀи багегийин абун гьардолеб къоял уна нилъ, нилъер день рождения отмечать гьабизе ккани, нилъ щал чагӀи цо рахъалъ ругоцан. Гьанчи эбел-эменги вацал-яцалги данделъун берцинго гӀодор рукӀине бегьиларилан абунани, гьебги битӀун букӀинищха? Живго дун гьавураб къойилан абун дица чи ракӀалде ккани, дун щив чи, малаикищ гьаве дун? Щиб дица гьабураб, жидегӀан хъулакаб жо дун гьаве гӀадамасе къодавизе ккани. Гьанчи бигьа гьабун, щибаб жо гуреб жо нилъеца гьабураб мехалъ, гъолъул гӀурхъи рагӀал цӀикӀкӀуна. Гьанчи МахӀачхъалада халлъун вуго, дун гӀажаиблъун вукӀана, гьаб ахирзаманалъ бакана гъоба салют гьоркьвагьи. Цо мавлид гьабураб къоялъ гьабуларанищ гъоб жо, кӀалбиччан къоялъ гьабулаан. Ва гьоркьоса къотӀичӀого, ал цо-цоязул кӀалбиччан къо гьанжищ бакараб милкъо, дар гӀанке багъару. Гъоб букӀун день рождения гьабулев чи. День рождения гьабуращин кьвагьулев гъо салют. Гъолъул заманаялъ, масала, нилъеца гьабулебщинаб жоха цо аварагзабазул хьвадиялда борцине берцин букӀинарищха? Аварагзабазул, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рукӀана ясал. Гьабурабищ аварагас ФатӀимат гьавураб къойилги абун день рождения? Цо рахъалъ борцин гьаб жо. Гьанчи, валлагь, мун гьавураб къо бугила абун сайгъат кьезе бегьун букӀине щиб букӀинеб? Живго гьагъаб жоялъ бегьулилаги абун, цо массовый характер гъоб жоялъ босани, лъикӀаб жо гуро гьеб жо. Гьикъа нужеда, нужеда лъидасан гьеб лъараб? Нужеда гьеб жо день рождения гьабизе кколеб букӀин, бусурбабазасанищ нужеда лъараб, капурзабазищ лъараб? Кьеха жаваб. Бусурбабаз лъарабищ нужеда гьеб? ЛъачӀо нужеда бусурбабаз. Гурищха, гури анани, нилъеца тӀоцебе Къуръан хӀафиз день рождения гьабилаан. Хадуб нилъерго шагьидзабазул день рождения гьарилаан. Гьарилаанха. Гурищха. Гьанчи жибго босун, цинги эбел-инсул сверухъ лъималги ракӀарун, берцинаб хабар бицун, чай гьабиха, гӀодов чӀеха. Жибго день рождения гьаб гьеб жо, день рождения абун цӀар гьеб жо. Гьале щибаб анкьалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кколеб букӀун итни къоялъ кӀал, гурищха? Итни къоялъ кӀал кколеб букӀун аварагас жив гьавураб къо бугиланги абун. Ва авараг гьавураб къойилан абун итни къоялъ аха бабушка. Лъаб къоялъ кватӀунанищ, цереанищ? Гурищха, гьедин цо бугонаниги гьабулеб жоялдаса релълъенлъиги букӀун бусурбабазул. Гъоб, гьанчи нилъеца гъоб абунаниха, бегьулин лъикӀаб жо бугила абун абунани. Цо иман бугел чагӀаз рехсон гьабулеб гъоб день рождения. Иман гьечӀел чагӀаз, чанхъаги диналъул яс, цинги ретӀа-тӀаги камил гьечӀей рукӀунарищха? Гъоб бакӀалда вачӀина цинги вацал-яцал. ЧӀаха вацал-яцал цо бакӀалда гӀодов чӀун, вархӀалдаса хабар бицун. Чи яча гьечӀищел чи. Цо гъозул лъугьунеб жоялъухъ балагьизе ккела. Гьел цинги цо дагьаб баян жо гьабуна чагӀазухъ щиб гьаб. Дир ясалда рогьо бала манашка абун. Рогьо гуро гьеб, гьеб жо рогьо гуро. Чан сон бараб мехалъ ясалда тӀад бугеб кӀалъ къазе. Гьаюраса гъуба къай. Гьаюраса. Калпак лъекъаб. Патамасан. Гьанчи цо руччаби ругеб бакӀалда кинабниги цо ургьиб буго жо къватӀиб кьвайзеги данде кколеб гьечӀоха абха. Гьанчи гъоб, ну, хал гьабеха. Гъоб, гьанчи гьаб ахирзаман буго гьечӀищха? Ахирзаман буго, лъикӀав чи квешав чиясда нечараб. Гьагъадинаб заман буго нилъер гьаб. Гьанчи кӀал чӀварай ясалда, кӀал бакъали хъатал абизе кӀоларищ гьалда, бабайгал абизе кӀоларищ гьадан? Нилъер ясалда гъоб жо абули. Дур кусатахъ балайила. Манашкайила абун абиха. Теха гьеб жо, рогьо щуго гьеб жо. Гурищха? ЙикӀаха дун кӀазги бугеб манашка йикӀаха дун. Нуж кӀаз бахъараб. Гьеб жо рогьо гуро. Цогиги абун телин, диналъул яцал. Нуж лъугьанани, нужеда сверухъ вугевщинав чи рази гьавизейилан абун, рагӀи тӀад абулареб къагӀидалъ гӀумру гьабизейилан абун, бажаруларо нужеца. Гьов, КъахӀиса ХӀасан МухӀаммадил абун вукӀун вуго гьадин тӀурав чи хавали, гъос абулеб букӀун буго, бакъги толарин тӀогьилеб бугилан. Бакъги толарин тӀогьилеб бугилан. Гьанчи кинавниги чи рази гьавизе ккани бажаруларо. Гьов, Лукъманул ХӀаким ун вугила, жиндирго васгун ХӀамидги рекӀун базаралда. Васасе дарс кьезе бокьун букӀун батилаха Лукъманул ХӀакимил. Гьанчи ав васги вахинавун ХӀамид, хӀамаги ккун, ав Лукъман цевес цеве анила. ГӀадамал абуна: «Ва, херав чиясул нич чӀечӀелъе балагье». Ва, гуро, гьаб лъимадул нич чӀечӀелъе балагье, херав чиги вилълъанхъизе тӀамун, ав вахун вугин тӀад. Гъоб абулеб рагӀараса вас кквезеги тӀамун, живго вахана ХӀамид. Хадуги абуна: «Ва, баянха, гьав яхӀ чӀечӀелъе балагье херав чиясулха, лъимерги кквезабун, ав вахун». Гьеб мехалъ кӀиялго рахана тӀаде. Гьеб мехалъ абуна: «Ва, баянха, гьаб ХӀамидил гурхӀел гьечӀелъе балагье». Гьанже кӀиялго рещтӀанила ав. КӀиялго рещтӀана, гьал гӀантлъи гӀаги балагьин, гӀадада хӀамаги кӀиялго лъелго инарги. Бажаруларо халкъ рази гьавун. Маласуни мина балагули, бугинаб хъвали гъусул мина. ГӀадамал цанихъун буснебе, добехун буснебе. Лъугьунаро нилъехъа гъол. ГӀадамал заралъ гӀенеккуги. ГӀенеккуги. Манашкайил абиз ккана, гъода щибизе кӀалъалецин нилъ. РагӀулар хӀал, церес цеги руссуна. ЧӀужу рази гьечӀони тӀаде кӀиабилей чӀужу ячине бегьулищ росас? ЧӀужуялъул разилъи гьаб цо рахъалъаха, дунияласан гьаб тӀехьал дица жакъа бицунеб жо къокъ бицун танаха абха. Гъоба хъван буго, дунияласа зинаялъул агьлу тӀагӀиналъе цо гӀаламат бугила, гъол руччаби гӀадада ругелха, хадуб балагьизе чи гьечӀел, язихъал руччабиха, гъол рачин. ЧӀужуялъул разилъи шартӀ гьечӀо, росас кӀиабилей, лъабабилей, ункъабилей чӀужу ячиналда. Гъоб лъабабилей, ункъабилей абиги букӀунаро гъодинаб, цо чияс ккезе ккелаха, лъабабилей, ункъабилей, этаж гӀадин гъоб цо тӀад ругин. Гъол цадахъ руго гъол. Лъабабилей цӀар гъодин абиялъ гӀолонха, заманаялъул кӀиабилей ячарай, лъабабилей ячарай вукӀиналъ гӀолон, гъол киналго пери руго гъол, хӀакъикъаталда. Цинги гъоб тӀоцесинда ккезе бегьула, жинца малъараб кӀиабилей гӀенеккизе ккелин, кӀиабилей ккезе бегьула, жинца малъараб лъабабилей гӀенеккизе ккелин абун гъодин. Гьанчи тӀоцесей чӀужу ячунаго бугеб шартӀ буго кӀиабилей ячунаги, лъабабилей ячунаги, ункъабилей ячунаги, шартӀ буго щибаб жоялъул. Как базе ккани шартӀ буго, гьечӀищха? Суннатаб базе кканиги буго шартӀ. ШартӀ щиб? Росасда бажари, росул бажари букӀин хьихьизе, и так далее, и так далее. Бажари бугони ячине бегьула, чӀужуялъул изну гьечӀонаниги. Гьанчи, руччаби, гьеб бакӀалда тӀаде абун телин. Щий чӀужугӀадан йигонаниги, Аллагьас хӀалал гьабураб жоялда данде яхъун, нуж Аллагьасда данде рахъараб чи ккола гьеб. Аллагьас гьеб жоялъул бачӀвай бихьизабизеги бегьула нуж. Нуж данде рахъуге, хӀакъаб ишалъ гӀоло, хӀакъаб ишал данде рагъабго нуж. Цинги щибха гьанчи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги аварагасул рукӀан руччаби, нужее зарал бугищ гьелъул? Исламалъе зарал бугищ гьелъул? БукӀунаро. Нилъго Аллагьасул талихӀги кьун, нилъго ккараб мехалъ цо захӀмалъиялде, гъоб мехалъ нилъеда гъоб бичӀчӀула. Аллагьас ккойги нилъеде. Исламияб гӀилму малъулев мугӀалим нухда данде чӀвани, цӀалдохъаналъ гьесие салам кьезе бегьулищ? ЦӀалдохъаналъ. ЦӀалдохъаналъ асие гурищха? Цояса цо чияс бегьулеб батула. Салам, салам. Эли ишаги салам кьун. Жиндирго нухда, салам кьолей йикӀинчӀого, жиндирго нухда. О, мугӀалимас масала, дида лъалеб жо буго, мугӀалимас гӀаммаб халкъалъеха, гӀаммал чурги бакӀалда рукӀунас, руччаби бихьинал ялъуни гӀемер руччаби, гӀаммаб къагӀида салам кьезе бегьула. Хасав чияс цо салам кьолев вугони, ва, цо особый отношение бугин гьазул лъабилас гӀадамал. О, хасав гъодинаб жо лъикӀаб букӀунаро. Гьанчи гьаб бегьулищ бегьуларищ дидаги лъаларо. Гьанчи лъалареб жо гьабичӀого тезикха. Гури. Цониги чи живго лъалеб жо буго тӀадаб гьечӀолъи. Ассаламу гӀалайкум лигамун, яс мугӀалимас аскӀин тӀадаб жо буго. Цониги чи мунагьалде гӀунтӀизавун гьесда бадибе абунани, дуца гьадинаб жо гьабулин, кколин, дида ракӀалдаян, гьев чиясул щиб хӀукму букӀунеб? Гьеб лъалареб жо, лъалареб жоялдалъун мун гьадинав чи ватулин аби, гьеб жо буго чи хӀакъир гьаве, гьесдасан бугьтан лъе, я гъибат лъе, цониги жо буго, вуцӀцӀун чӀадичӀого. Кколеб бугониги, цинги хӀатта нагагь нилъеда беразда бихьараб жо букӀунарищха? Беразда бихьараб жо. Цо жо буго, масала, я кӀиго нугӀ, я лъабго нугӀ. Масала, зинаялъе ункъо нугӀ къварагӀун нилъелъ гурищха? Ункъо нугӀ къварагӀуна зина гьабуралъун чи чӀезе кканани. Ункъо нугӀ гьечӀого лъабго чиясда гьеб зина бихьанани, гьезулцин ихтияр букӀунаро гьелъул кӀалъай гьабизе. Гъоз абизе ккола жолда бихьичӀин щибниги жо. Ай абизе кколареб, руцӀцӀун чӀезе кколай бихьичӀи гӀадин. Щай бихьанилан абунани чӀезаризе нугӀзал гьечӀелъул. Нагагь гьезие къватӀибе бахъани, исламияб хӀукумат нилъер абулеб букӀарани, гъозда хӀакъ кьабулаан, ункъо тӀил кьабулаан гъозда рогьолъер. Бихьанан гицин абизе бегьуларо нугӀзал гӀун гьечӀони. Как балаго хӀатӀида холеб жо гъоркьа рагьараб букӀине бегьулищ? ХӀатӀал раккулареб жо бугони, кинаб бугониги бегьула. КӀудияб турпа гӀадаб жо букӀа, гъобаса букӀараб. Цинги об тӀадаб жо букӀин. ХӀатта тӀаса гордиял тӀаса цоги юбкаги хун букӀунарищха цо? ХӀатта гъоркье ккезабун, хӀатӀал раккулареб жо букӀин шартӀ буго. Багьараб букӀа, багьичӀеб букӀа тӀасине. Я. Уй. Гьале цоги нугӀа цӀалев. Как балаго хӀатӀида холеб жо гъоркьа рагьараб букӀине бегьулищ, гъоркьа рагьараб? Главный буго, хӀатӀал раккун гуртӀи буго. Гьалъул мурад батани, масала, гъоркьа данде букъараб, мешок гӀадин букъарабищ букӀине кколеб, багьарабищ букӀине, гъодинаб мурад батаниха, букъараб букӀин шартӀ гьечӀо. Жибго хӀатӀал рахчараб жо букӀин ккола. Цинги. Гъодинго, руччаби тохлъулел жо гьаб заманал жани, гьадин, къартӀа босун кӀазги бухьун букӀуна, гьаб бакӀ букӀуна баккун, керен букӀуна баккун. КӀудиял руччабазулги букӀуна гьаб унти гъоб, риидал цо шал рехуларищха тӀаде? Гъоб рехараб мехалъ гьаниса габур баккулего букӀуна унти. Хадуб ният гьабулеб мехалъ цо горде гӀатӀида руччабазул гьадин ният гьабизе кколел рохиларищ? Гъозни гьадин рохиларо, хасдал рохила. Гьаб гъеж гьадин анани, гьале, как хван руччабазул. Гьаб, гьелцинги гьанчи руго, хӀатта гьаниб цо кищда, цо гьадин кӀичӀ гӀадаб жоги базабун, цо гьадин ккол нахъинчӀого рукӀине хасал жалцин руго. ТӀаваф гьабун хӀежалги къварагӀун гъодина жалха. Гъодина жалзул миллат гьабизе лъикӀаб. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.